Desi er forskeyti sem að þýðir í raun tíundu hluti eða einn tíundi af einhverju. Þannig er einn desimetri jafnt og 0,1 metri, einn tíundi úr metra. Við getum notað forskeytið desi fyrir framan hvaða mæleiningu sem er eins og desigrömm eða desigráður eða í raun hvaða mæleiningu sem við viljum nota. Og þá þýðir þetta alltaf einn tíundi af einni svoleiðis einingu.